aji. Yé, yé. Apa? Ngwalik. Ah, kenapa nih jitku pusing? Kan bolong. Jadi jauh mangku tuh pengayah, sing tadi ngitung sesarai, ceng ngomong sesarai. Au, seduk dan basangnya kedagang tipat santoy kelendengnya apa? Ya, mandi dia tipat santoy lalu. Bisa sahabatnya bungut sama pedimpukan tuh. Masih ngerti sih, mangku tuh perlu itu uang sesarai. Pakai bahasa Cina, bahasa Cina, Cina, Cina. Yang maksud tentang mangku ini. Sing mangku tuh maksudnya ngayah, koné sing perlu ngitung sesari. Oh, dasar? Meseduk pasang mangku nih. Ke warung beli tipat, kelenengnya apa? Oh. Sing bilang keleneng, urang cing apa? Mangku naik, kengken man tipat, cing melengah. Ih. Ani ngorian mangku ngaba keleneng ke dagang tipat, nyeng. Ya, urang cing. Kengken cing urang sing jadwalnya. Cing lu masa ngerti, sing jauh mau lagi dia kau cabut ini ya. Ini bungut cabut cing ya, oke. Sing ngerti, sing Coba otak sing update yang bedé sih mulau. Jauh mah nih. Aduh, mah nih. Nah, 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 bahas iki ya udah wayo. Sing ngerti maksudnya sing ada senang orang ngaba mangku ngaba keleneng. Ini maksudnya mangku. Maksudnya yo yang sing indang mau belanyo keleneng nggak mau belanyo. Sing mungkin sing update pikiran kita. Ya umah nih. Lo gak usah dagang pakai. Otak sih belum bedu. Mat, yang apa sih ngomong? Nak mangku tuh juru ayah, jangan bangun. Mula, nah, kau yang ngerti, yo. Udah betaro, cing, udah ngedon. Sing tadi nang hitung sesari, yo. Apa, cing, jang, sing ngerti. Oh, sing tadi gitu. Sing. Sia di mangku. Sing dan jang, udah jadi mangku. Numpang ikhlas. Kadang si anu ada di mangku. Eh, dari mangku tuh sing idang kicau, ya. Kalau saya sing di mangku. Ya, di mangku tuh berbuat, makanya harus digaji dengan rasa dan rasio. Jangan hanya menggunakan rasio saja, rasa kan, Mon. Maksud sih, ini yang tidak di mangku, ya, kan? Bicara di mangku, nak nem pilih, milih, milih lah. Milih, kan? Yang cocok sesari ini antebang, yang cocok oyongan. Selengket gitu. Ini saklek bangko, mangku, eh. Perlu, ya. Emang ada level sesari? Ada paling cenik, ada, ada menengah, ada, ada paling tegah, ada. Ada paling cenik, udah? Panak liak. Apa? Ratna Mangali. Oh, Mangali. Asal bo Mangali, sarene cenang liak bo mantra. Iya, kan? Jadi ngeremok gitu? Men limang talian tuh. Oh, iya, banyak luwung mendek. Soroh di Bali. Apa soroh di Bali? Wangsa. Oh. Oh, duang dasa. Si duang dasa. Om, tuh, sama, sama. Om. Di om ke gede? Mesti duang dasa yang beli om ke. Banyak luwung men? Eh, nyak keras pangidang getah nangka. Apa getah nangka? Ayan kat, ya, kan? Idem. Oh, bing kedat, bing idem. Ati to? Bing kedat, idem. Boleh hilang, saya kedat itu. Zaman jani itu Pratimo di gedong, kunci bisa hilang, bener-bener. Nah, banyak luwung, Ben. Setelah tujuh. Apa setelah tujuh? Terus. Oh iya, terus, ya, kan? Iya, satu, wah, ngidem. Ini nyak ben lebih kerasan, ben lungan. Apa dong? Ngin barong, ya. Apa? Tak, tak. Oh iya, sadar, ya, kan? Mekenyem. Tadi mekenyem. Sata tuh. Keleneng, mangku. Oh, baru limang kali sama keleneng. Sing. Adi sing. Limang kali yang keleneng, keleneng aja 800. Sesari limang kali 795 noro. Anti mati mangkune sing lunas keleneng. Meh yang sata? Yang sata ngidem. Meh. Dong anggon dupa. Apa, apa? Vape anggon. Bila perlu pengayah-pengayah. Pang makudus bila perlu, wah, kan dia, wah, cakep. Pang sing ngenah aja nama gue. Bila perlu sing ngenah. Ngurang om ini, 15 menit. Ingat. Oh, muling di bibih, beten kolongan kanti beten pungsat. Oh, konden, ya. Eh, ci lemo ngerti ke munyin kleneng apa sih? Ini ci gaul kan lagi. Nyén yang ngelah semuk one pang mencret polone. Kengkene polon mencret. Yen polone sakit, nah, semara ada mencret dini. Jelema blok kene. Aja masa polo mencret. Berarti jit buruh dong. Ah, kenapa nih jit kok pusing? Men polo mencret kebelengan. Lemo tak sing update. Adi sing update deh. Nah, polo itu maksudnya secara umum, delemane maksudnya. Mana awak ni coba, Ci? Ci, ben ci ilmu sing update nang bedik. Sata, sata enggen. Iya, sata len keleneng manggo. Hah? Kalau mau turun nang. Lurus, lurus. Enak. Ayo lah, apa misi goreng? Ngai, ngai. Ada kéné ulang turun aja. Yé, yé. Apa? Ngwalik ci. Bleganjur cang juara, juara, ci, apa bleganjur ci sih masuk ke pemenang tuh. Iya, iya, Mak, iya, Mak. Di Abian Center. Sing ini belum lagi dia. Iya, bleganjur cangé apa peserta kedidian itu? Kéngkén, kéngkén apa kembali dia? Menang ada lomba tanggal 18, tanggal 17. Kemudian kedidian lomba. Sing lomba. Satu, man, juara satu, man. Masa? Juriné sekonyang juriné. Sekonyang ki apa? Onyo aja montok ki menjuri. Nah, coba. Nah, bang, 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 bang. Baget ada bleganjur. Baget ada orang gede. Oh, leng, dong, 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 dong. Cek, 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 cek. Amah, cang né amah. Jero Mangku, dibegitukan. Terima nggak Jero Mangku dengan begitu? Anggala kéto nah di tatanan ané madan seni. Seni. Anggala seni itu dengan berbagai kemunculan. Munculan. Badung lén, di Gianyar lén, Tabanan lén. Benar. Cara pajeng, pajeng di Tabanan, keber, ini agak cikupan gitu. Becel emang orang. Iya. Né madan sing pajeng. Ngebadeng tuh. Pajeng alu ada. Alu apa? Alukus. Nah, tapi kan luung tinga nak tingalang dini. Bepayas tinga misi naga ngap. Cuma ci beringin kan jino. Lo nyak beringin. Kéngkén. Anu kan Papa Jako sih. Becel. Eh, baterai ci sing update nih. Itu perkembangan seni. Munculnya seni, patuh cara né madan gong kebyar 1914 muncul né madan di Buleleng. Berkembang ngangin-nganginan ke Badung. Makanya ci di Gianyar nempe. Oleh Tamulilingan muncul di Tabanan, di Badung dikembangkan, ci nempe. Meh, meh, nempe ci, Beh. Goreng dong, bicara sama goreng. Nempe ci, Bang, kéto ci deh. Ci sing nawang, Gianyar adalah pusatnya pengembangan. Ci ngelah oleg Gianyar mulai diciptakan yang namanya style oleg né madan peliatan. Nempe. Tabanan ngaé kreatif festival pemuda. Apa? Ané madan Youth Festival. 3 hari. 3 hari. Nempe kayaknya 3 hari, 2 hari metutup. Iya. Engkén. Oh. Tapi kan banyak muncul masih di Gianyar. Apa? Gianyar muncul madan legong. Ditu di Kedewil. Legong. Legong. Di drama gong. Drama gong muncul Gianyar. Tapi yang masih. Liu, janganlah seni di. Nah, liu pusat seni. Sajan ci di Badung lah seniman besik i Lotring. Aduh, kan. Tapi ngelah Graha. Ngelah Graha Lotring. Cang lah seniman besik Pak Mario. Ngelah Gedung Mario. Ya, oh. Tapi ci kok sing ngelah gedung kesenian. Iya. Engkén. Oh. Tapi kan hebat gumin cangé. Engkén. Yé, gumin cang, cang lah Balai Budaya. Siapa ngelah? Eh? Ci ngelah ci Gedung Mario né kacang belah tuh orang ci. Dini ci ngortang kacang belah né misi bok liu. Wéh, adi belah orang ci. Ingat. Sak, sak. Sing mau goreng gitu. Biar kacané belah tapi ngelah minimal gedung kesenian I Ketut Mario atas nama seniman Tabanan. Tenang ké ci, di Gianyar tahun 2000 nih. Man, bantuan uling Jepang. Jepang. Kal ngaé gedung kesenian dengan mata uang yen. Yen, kén. Yen payu. Nah, sayang nih pemilih bupati cang ke menék di bupati. Ini menéang ci nyén. Nah. Kecil ini mau goreng dah. Nah, tapi kan, oh. Nah, sayang nih usul cang nyén jadi pemimpin yang nih nang. Gong orin gedung kesenian. Pang sing lek adi Gianyar, gumi seni Gianyar. Nah, kok. Tapi sing lah gedung kesenian atas nama seniman Gianyar, Sanggar Tunjung kan sanggar cenik, milah nyidang ngayah tanpa harus dibayar dan ikhlas nyumbang ke masyarakat. Kan gedangnya emang. Mani yang di Bali ngemakan soro nasi kan kita kan makan persembahan mantra itu, Bang. Apa? Om Amerta Sanjiwani Namah Swaha, semoga apa yang menjadi makanan ini dari hidup menjadi mati, menjadi dimasak, biar berfungsi dalam tubuh saya menjadi karma yang baik. Oh. Jadi lén don-donan aja. Oh, oke. Mantra lén. Oke. Béh. Ada. Béh. Ini mah jago apa ini? Ya, Pak Gedé kalau. Wéh, gitu tentang kita jago cuma kan jibah sih. Melengah sih. Cuma upin, maro iping kan ke Ini sardécak, digocak, sabure, saru. Sing kéto, nang, sing kéto, ngoyo, nang, lu, nang. Onéan. Ci malu sardécak, digocak, tiyowa, tiyowa. Eh, ini bungut coba balik. Bungut ci gending, eh. Sardécak, digocak, tiyowa, tiyowa, eh. Digocak, digocak, vertigo, vertigo. Ya penyakit tuh, bocah. Sardécak, sardécak. Bahasa apa tuh? Bahasa kécak.